Kua whakapuakihia mai te hohonutanga o te whakahē e pā ana ki te hātepe i whāia e te Rōpū Torangapū Māori hei tohu kaitono i te tūru i te rohe o Hauraki-Waikato. Nō te rangi nei i haere atu ai te rōia nei a Alex Hope ki te Kōti Teitei o Kirikiriroa. Hei tāna, kāre i tika, kāre i pono te hātepe i whāia e te rōpū i roto i tā rātou kōwhiri tangata ki taua tūru. Ka haere tonu te tangata, ka haere ia ki te hui, ka tū te tangata kia whiriwhiringia i runga i te whakaaro ka pērā, ā, ka tae ake ia, o, ka rerekē te whiriwhiringa, ka rerekē te pōti. Ko te tino hiahia a taku kiritaki, ā, kia whakahokia tēnei e te kōti ki te pāti me te whakahau Ā, me whakahaere anō i tēnei mea, me whai i ō ake ture kia tika te whiriwhiri. Nā tētahi o ngā māngai o te Rōpū Torangapū Māori tēnei take i whāki ki a Alex Hope hei kōkiritanga māna. Engari e noho tapu tonu ana tōna ingoa i tēnei wā. He ai ki te toihau o te Rōpū Torangapū Māori a Whatarangi Winiata, Kei te wānanga tonu rātou i tēnei take. Ka riro mā te kōti e whakawā ā ngā wiki e ono e tū mai nei.